aprangsi nilip arara tum doan pansme nilihin ben kardom pipa jerigla kardom tapi nilibarat long kido an pi apurun lapen pu apurun lapen pe apurun po apurun lapen korti lapen injir apurun doan pansme nili aprang si ning klar sap lapen ning aklong pen akardom nilibarat pan pajirik non kevangji ning kan surini ra ingkoi ra toksia ning kana parmana pan ahok lo tema party pen atiket aparman nilisemi chisik chedang bon bomlo don rap puriar do an jerpo jerpi do an besemi nilipan sapur lo je nang jong am nang li jong si lapuson kamatha don thek lapen nang li lapuson kamatha pot chorolo athe nang li phan nilitum radatum ning nang ching sam ning aklong pen nang choro bunili phana ki puat he bangke athe nilitum ke kiduk det apuriar side aposi kiduk pen kedo atum ke isi rata phan akang hon kang jinso thidum pulake nilile ke ningje gali lake nilibarat atum kaningje aposi alang litum lapuson kaningje lapuson kamatha dang kapar sik dam thega pon nilihin bentalang litum aphan ninga klong pen choro parlo akwa hok nili a hok pet rata sai si klem vekji jong he khang khele do jong he mong we pilewang herai pilewang pir he le nang khang khe do sita nili labang so rata pharmacy card jab apon nili ar jab thipchi aposi nili party ticket mang nili hangdun bom po lapen kichi palong dun ji panili sidame bor ipon po lapen bor i bom lo lapen jirpo jirpi atum pen kachi thantang achi mum tang ateng pen do wet lo polote monili apor nangle lo polote nili ke haji ang deng long sita dolo pinangan opposition party tum sita dolo alang tum sita me jong si tiket long lok lo polote nili tum laso party sita me nitum nangli long bikok pan sinang lilong sinang cherap dunji pu lapuson ni ning nang pathe inut opposition party tum ta lapuson niliphan aning nang pirung dun thek RD nang pidun thek pote nili rat akam ke claim pi joy chatji lapen nilong si nili barat amuni ke do etlo pusi nili ning thelo sita nili la pe nili pudam de sita juntu ni minimi thang atowar ni mithang atowar che dam vet po bang atowar che dam vet po sita me koman ne phan jong si kopini ke tok dun chok che det pen si ni phan la som si nang pudun poke nili barata phan ther thap nang ne pu thap nang ne me heng no ta ching tang unang ji rada kam ke claim polote akki me ta dopo ake heng no ta dopo la se abang 14 leadership tu se me la bang ke nang li ning chi binangi athe koman ne amuni anutin ta irimun jong kaching don dia som si muniratum aning isi vet ve kopini ke komani ke phani ning nang dok dere matum ta doji komani ke phani ning klar sapen nang ke ro tum ta dolo komani tong e nang ke than thap nang ka churung po tum ta dolo stame labang ke matha the dep nang po jo jong si nang le rat akam claim vek ji pulote Akehai CM Dr. Tuliram Ronghang MLA apen minister lo alang le no lapusam thak chichak gunang ji alang le rara pan kang hona bangke langle la pu langle la so tengsi akiduk akisung keng hon kerap isi vet nangji inura pan le sekai si lote inura da sekai si pen rap thek nai mane ladak ke lak tum ke plang mu chora pot la an pinangji la tum ke duk mu chora pot la an pinai kali iduk ke plang itung chi puthai ave kadok ave tum nili balong ke doke itum equal bensi itum chinghon nang nangji itum cherap se roi nangji chinghon theklo polote la hello itum a society long dai si mesenang theklo cherap theklo polote itum a society long tala dai si ke mesenang theklo la si itum society apana kam ke claim ke lage joy ke nili 110% chini nili phan nili each ave that pinangan ngi arta we amok ave nili pusita nili arta we sita nili ta isia mindset pen nili kam claim ji isia ideology pen nili ta kam claim ji nili ta la hello rara hong jai long nili lan pen silam
เทปัจจุติกอกโลคาร์ดอม